Hindu nohoi, Muslim nohoi, Buddha nohoi, Jain nohobo, ami tu Naga tu alag ase. Before churches stood on these hills, before modern beliefs reshaped the landscape, there existed a faith that saw life in everything. The forests were alive, the rivers had spirits, the mountains were sacred. For generations, the people of Viswema lived in harmony with nature through a belief system known as Naga indigenous faith. Today, only a handful of elders continue to preserve this ancient tradition, a living reminder of a spiritual heritage that is slowly fading into history. Welcome to Viswema, one of the oldest Angami villages in Nagaland. Behind its landscape lies a story that predates Christianity, a story of faith deeply rooted in nature. Once practiced by every household here, this faith taught people to live in harmony with the land, the forest, and the unseen spirits believed to inhabit them. Today, we will be meeting some of the last practitioners of this faith and get to know about the ancient way of life before it disappears forever. Itu pathor toh ek sal nimite moina moina laga sob banai kena rakhise. Kobo koile tu etu hole tu calendar hisab para likhi kena rakhise. Hole bi bosti la name hole tu December 2nd itu New Year hobo. Ki hoy, itu last month tu November 13 ni ase to. Aro second itu New Year. Itu para first din aro second tu Lirhoba koi ase. Lirhoba hole tu ja sal le manu moria khan ki ki kuri kene morise, itu khan aro itu nisna tu nadikhibi, manu namoribi kuria laga gina ase. Itu gate hole to east side kheti thaka manu khan jabole gate ase. Aro gina kuria time te na, Satan itu par kuribole, bon kuribole nimite anda tu poila koa nisna anda tu yate ekta rakhi dibo. Satan na ahibole nimite na. Manu biya kuribole nimite na ahibi kuri kene. Aro itu hole to kuta hodai sal June moina te itu kuta kati kene, hoi, kuta kati kene, kuta tu Satan dikhi ase, itu para kuta kati kene gate te Satan na ahibole nimite rakhi ase. Itu khan hole tu warrior khan gate te guard kuri kene dusmon khan na ahibole bon kuribole thaka laga. Aro itu hole tu moon sun nen para. Aro itu khan matha khan hole to bosti bosti logo jakara kuri kene war kuria time te matha katia laga. Aro itu khan hole to guru palia laga. Naga indigenous faith is one of humanity's oldest spiritual traditions. For the Angami Nagas, every part of nature possesses a spirit. The river is not merely water, the forest is not merely trees, and the mountain is not simply land. Everything has life, everything deserves respect. Rather than temples or sacred buildings, nature itself became the place of worship. Their relationship with the Creator was woven into everyday life. Tai toh Viswema laga shekra ase, village priest. Tai jonom hoi toh 14 April 1944 koi ase. Tai kinika chulai ase, olop apni khan logo koi dibo. Chuti he thaki kena kiba la tu nahi. Aza wo ho. Te i apono pithi the tare no he. Ora zo pe no ba nahi. Sa na nu mo ke soko. That na thu ke nu ho. Zi soko se she se no ba me. That me na, me na to mo ma thu he di. Ora mi ma thu he di no soko se she no o bi se me thu se ga me. Although many associate Naga indigenous faith with worshipping many spirits, the Angami tradition also recognizes a supreme creator. Daily prayers are simple. There are no elaborate ceremonies. Instead, gratitude is offered for life, health, harvest, and protection. Faith is expressed through humility and respect. So, like I've mentioned, today we have Shri Yose Chaya, who has been conferred a prestigious award for his contribution and for promoting Naga indigenous faith and culture. Welcome to the show, sir. Aro mohan bishi khushi ase ki apni aji mohan ke etu time di na etu interview lobo para toh. Hoi, apni khan aha tu kiman hi bhal paise ho. Isore apni khan pathai dise bola, nohole tu etu nisna time tu napabo tu na. Hoi, hoi. To mohan bi etu indigenous Naga faith aro etu culture to kiba mohan la viewers khan karne bi jankari dibo, nohole bi etu ajikali to hari ja ase na, etu faith hoile bi. To apni lote etu hudibo kurna ahina ase. To first to hoile etu Naga indigenous faith, etu to ki ase na, etu la asol meaning to apni karne ki ase etu? Etu hole to Naga indigenous faith hole Isur world bana time te manu mati te rakhi dia time te Isur hi inika manu chulai kene bohile, mani kene bohi thakile bhal hobo, etu Isure dia laga mania khan tu etu khan he indigenous faith believer koi ase. Acha. To apni etu etia koi thakia to hoile, etu to indigenous faith to apni kile mane, etu kile believe kore apni? Etu hole tu nijor para aro family para, area para, tribe para, inika kurile, inika chula thakile manu tu bhal pabo, sob manu khushi hobo. Etu nimite ami tu poila forefather laga Isor dia laga tu mani ase. Acha. To apni age te mohan ke koa nishina apni to hoile etia 81 years punchibole ase. Oi. To apni kunba ekta apni bacha time te belief ekta nohoile bi ritual ekta kuri thaka, etu faith juntu apni indigenous koa ase, etu kiba ekta kuria la remember kure apni bacha time te la na? Hoi, bacha time te bi ami tu iman bhal manu nohoi, hoile bi sathi khan kinika chulai ase, manu chula manu ki ki kuri ase, etu khan tu ami bi sathi khan logo follow kuri kene chulai ase. Etu time hoile tu school ja time te sob manu Christian hoi jaise to na. Etu time hoile tu ami khan hoile bi blind para, school para C meeting bi chulai. Etu time te ami khan bi jai kene memory khan bi pure, aro gana Christian la kinika kuri kene gana kuri ase, etu khan bi chulai kene ahise. Hoile bi ami mon tu Christian kuri bole tu mon nai. Isore ami Naga manu nimite ami ke di, yate rakhi dise bola, bosti Viswema bosti manu kuri dise hola, etu bhabi ase to. To apni etia koa nishina apni bacha time te para apni la baba nohoile bi apuja khan ke dikhine ahishe aro Christian manu bi ki ki kure etu dikhine ahishe hoile bi apni la mon toh hoile etu convert kuribo mon thaka nai. To etu apni khan kunba jaga ase, like ghor nishina nohoile bi girja khan nishina, kute apni khan jaina etu belief khan toh practice kure? Etu indigenous faith hole to church bi nai, ghor eku nai, hole bi forefather la khan, bura khan, bosti te kon kon sobse dangor ase, etu khan ne inika kurile to bhal hobo, inika kurile to bia hobo, manu tu inika kurile tu naparibo, etu tu nohobo kuri kene kotha kuria nimite etu hikhi dise to. To etu apni etia koa nishina girja bi nai aro church khan bi nai, hoile bi ini kute kute para hoile bi practice kurina ahe. To ini ekta practice janibole mon thaka to manu khan jodi bacha ekta jonom hoise, etu kiba ekta thake, apni khan kiba ekta kure. Etu toh kinika kure na, etu ritual toh kinika ase? Etu bacha jonom hole to first din te to tai ma dujun tu yate para tai dujun bacha nimite yate para jui julai kene bhat sat arrange kuri kene khai lobo. Aro 2 din te tu ama tu jai kene spring para pani ani kene ahibo, aro baba tu jai kene etu jui julai kene bhat sat arrange kuribole nimite khuri khan ani kene banai kene etu din te hole tu mota hole tu morka hobo, maiki hole tu morki hobo. Enika kuri kene gina kuribo, aro rati hoi jaile to tai ulabole nimite baba tu jai kene bacha tu lobo, time nen ki kuribo, etu time nen tu first ulai dibo. Enika kuri kene bacha lobo. Enika kuri kene chulai ase. To jonom la toh apni koi dise na. To etu moikhan ajikali shadi, mota maiki shadi kura time te moikhan church la, Christianity la ritual hi jane. To etu apni la indigenous faith la te bi same etu indigenous faith follow kura duijon shadi kuri ase koile toh etu la niyom bi kina ase? Etu shadi kuria laga bi alag ase to na. Shadi kuria laga hole tu kun kun shadi kuribole ase, etu manu khan kotha kuri kene, enika hobo, etu din hobo, enika kuri kene, kotha kuri kene rakhibo. Aro etu din te mota ghor te sathi khan ahi kene party kuri thakibo. Aro maiki hole bi tai sathini khan logo ani kene party kuri thakibo. Aro maiki tu ready hole tu mota side para buri ekjon loi kene phorua charta, nohole choita, atta, nohole 12ta etu nisina loi kene maiki logo jabo. Aro maiki logo jai kene etu khan ni maiki baba ma khan di dibo, family khan dibo, aro shadi kura chokri tu ready hole tu tai khan eki logo tai sathini khan bi mota side para aha khan bi eki logo mota logo ahi kene shadi kuri ase. Aro tai etu modu borton duita tai ghor para anibo, etu tu first tu tai motai enika Isor di kene gina kuribo, aro baba hobo, aro ama bi enika kuri kene tai ania khan ni etu first kha tu Isor nen para matha etu pet tu toss kuri kene khai ase, aro sathi khan tu sob aha manu khan tu party kuri kene bohi ase, shadi kura tu enikai ase. To etu kujise, manu la life te to tinta bishi important thake, jonom kura la, shadi kura la, aru moria la. Hoi. To hoile moria time te bi moikhan dikhia to ajikali ahine pastor khan para prarthana kuribo, aru last final rites khan kore, to etu faith te bi apni khan manu jodi morile to kinika kurina tahan ke mati diye, hoile bi jonai dibo. Etu manu morise kurile to gina kuria laga hole to first tu yate para pani tu gorom hobo to na. Acha. Pani tu gorom hobo aro tai moria body sapha kuribole nimite gorom hobo aro etu piche etu ekta ulabo. Aro tai body tu sapha kuri kene tai arrange kurile etu piche tu yate tu eku napakabo. Pakabole gina ase. Etu para tai morile tu etu tai loi kene mati te dalia time te etu jui bi tai laga dibo aro dhan bi tai laga dibo aro tai kapra ki ki saman dibole ase etu khan tu jura kuri kene dibo aro tai dao, spear aro tai kha laga khan bi dibo aro murgi choto ekta namari kene tai logo dali dibo, enika arrange kuri kene manu morile enika chulai ase. Acha. To etu apni etia murgi ekta rakhi dibo koa to, etu murgi bi ekta rakhi diye, bacha murgi ekta na. Hoi. To etu bitor te na bahar te tai lo te chari kena ahe etu? Bitor te namari kene bitor te di ase. Acha. Tai palibole nimite. Apni khan jodi etu jonom kura time te aro shadi kura time te aro moria time te etu apni ki ki explain kurina ase? Etu to hoile khali etu indigenous faith believe kura manu khan he allow kure na Christian convert hua khan bi etu niyom to hoile ahina sabo pare? Etu hole tu indigenous faith believer manu khan hole tu bon kuribole naparibo. Kon ki ki kuribo etu tu nijor khushi ase. To moikhan etia Viswema te hoile bi puila to etu Naga indigenous faith believe kura aro niyom chola to manu bishi thakishe hoile bi etia Christianity ahi ja to komti hoi jaise. To apni bi ekjon kun etu still etu believe kura manu ekta ase. To apni Christianity to hoile apni kile lua nai? Etu hole tu poila bi koise, ami hole tu Naga manu ase. Aro Naga manu khan hole tu nijor bosti hole bi, osor thaka manu bosti hole bi, manu ekjon to jai kene dosar bosti bohi thakile gina eki ase kuri thakile bi gina tu din tu alag ase. Aro tai dosra bosti jale tu kon logo bohi ase, etu ki ki gina ase, etu mani ase tu na. Etu para grandfather khan, baba khan koa tu Naga manu tu dosra manu logo jabole tu gina ase. Kiba guilty ho kene polaise korile tu ekta kotha. Nohole tu polai kene dosra manu logo bohibole. Hoi, ajikali tu Jisu Krista nin para ajikali tu sob manu Christian hoi jai ase. Hoile bi ami bhabina tu ajikali Christian kuria manu khan tu Jisu Krista tu ki koise itu tu ulta kuri kene pastor deacon khan bi koi thakise, ami hunia to. Jisu Krista koa tu apni khan bi ami tu bia manu khan nimite inika mori jaise aro ulaise. Apni khan bi bhal kuri kene, ami nisina bhal manu kuri kene, ami logo ahibi koi kene, tai tu koise to. Hoile bi ajikali hoile tu Christian hoi kene, pastor khan hoile bi mor para tu mitha hoi kene koi thakise. Aro piche bahar jaile to dusra manu khan logo bi bia kam kura tu dikhi ase. Etu para, etu hoile tu nijor opor te hi ase, hoile bi sabole bi mon nai. Aro kobo koile tu Naga manu tu India logo jhagara kura politic hoile bi grandfather khan tu impression tai khan thom tu nijor khun para kura tu ami tu India nohobo, Hindu nohoi, Muslim nohoi, Buddha nohoi, Jain nohobo, ami tu Naga tu alag ase. Kha laga bi, uria laga bi, ki ki saman ase, sob India para alag ase. Enika politic bi banai kene rakhise, aro etu bi chari kene ajikali Nagaland for Christ kuri dise tu na. Etu para ami bhabina hoile tu, dusra manu na chinia manu khan tu, Naga manu tu sob akas te jaise hola, etu bhabi thakibo, bhal kotha ekta ulaise hoile bi, Jisu Khrista la kotha para ulta kuri kene, pastor khan hoile bi, deacon khan hoile bi, evangelist khan hoile bi, ulta kuri kene nijor para chula nimite mon khushi nai, Christian kuribole mon nai. Isor to ami sopuna para ami logo koi dise. Ami tu bhal manu nohoi, hoile bi sopuna para, "Hey, apni khan nohole tu Naga manu tu pap hoi jaise, khotom hobole ase. Apni khan indigenous faith khotom hole to Naga manu nijor bitor te jhagara kuri kene khotom hobo. Aro dusra manu Nagaland te ahi kene bohi jabo. Itu para apni khan bhal para chulai kene manu khan bi tanibi," inika koi ase, hoile bi donia bi nohoi aro educated bi nohoi, itu para pola bole bi didar. Itu para inika ase, hoile bi Isor tu Naga manu nimite gina dia tu khotom nakuribi, inika koa, itu bi dangor la kotha. Aro ami hole to, ami mania laga hole to, khali ami nimite nohoi. Naga manu sob save kuribole nimite indigenous faith tu mani ase. Aru moi age te dikhia nishina apni award khan bi bishi paina ase to. To itu ekta hudibo mon ja to, itu North East Sanstha Delhi para bi apni ke award dina ase, Promotion and Preserving Naga Indigenous Faith and Culture kurina na. To itu sanstha to ketia para ase aro itu apni ke tahan kinia kurina chinishe? Itu sanstha to itu sal para jani paise. Poila tu eku najane. Hoile bi All India Kalyan Ashram, All India manu khan tu ahi kene friendship kurise. First hole tu ami tu tai khan koi thakile bi nahuni kene, "Etu tu nohobo, ami Naga tu alag ase," enika kuri kene tai khan logot kotha kuria nai. Hoile etu piche tai khan ahi kene kobo, apni khan nijor gina mania khan tu educated bi nai, dunia bi nai, etu para olop uthai kene ucha kuribole nimite, sathi kuribole nimite ahise, ahise to. Apni khan Hindu banabole nimite aha nai, enika kuri ase, kuri ase, etu para, enika hole tu hobo kuri kene tai khan logot kotha kurise. Etu piche kotha kuri kene, apni khan tu morom para uthabo koile tu indigenous faith khan laga gana hole bi, dance hole bi, ki ki hole bi, school ekta banaile tu bhal pabo, nohole tu ulabole naparibo, enika kuri kene tai khan logot koi dise. Tai khan tu ekta school ani kene banai dise. Poria manu khan bi educated tu bhal paise. Tai khan bi kun kun porise, etu khan ekjon bi kan napa tu nai, sob paise. Hoile bi manu khan tu, "Etu tu Hindu school ase, bacha napathabi," enika kurise. Etu para manu tu komti hoi jaise. Ajikali ase, hoile bi Nepali manu khan jai kene pori ase. Etu para kenika kurile ulabo, etu bhabi thakise, hoile bi manu mot tu bhal na tu na. Etu para didar pai ase. To apni koa nishina, etia moikhan Viswema te manu ekta ase, aro etu indigenous Naga faith to etia bi believe kuri ase koina apni ke bisai na ahishe. To apni nishina etu Naga indigenous faith believe kura to Viswema te bi kiman manu nishina hobo etia? Ajikali hole tu kotha hole bi educated manu khan tu Christian hobo lage de. Aro poila forefather la mania manu khan tu eku najania manu nishina etu koi ase, etu para Christian hoi jaise tu na. To apni eni ginti kurile to apni jania khan kiman nishina hobo, eni numbers te? 30, 40 nishina thakibo. To etia sa nishina, apni khan la age aro apni khan para olop chutu khan to etu indigenous faith la to huni thakibo, believe nakurile bi huni thakibo, hoile bi ajikali la bacha khan to etu najania bi bishi ase. To apni ki message dibo mon jabo, nohoile bi ki hikibole dibole mon jabo ajikali la bacha khan ke, youth khan ke? Ami hole to koi thakile bi, tai khan hole to bacha choto hua time te church te jai, etu para church la kotha tu mani ase to na. Aro ami khan koi thakile bi namanibo. Aro kobo koile tu bi time nai. Aji apni khan aha nimite koi thakise, nohole tu kobole ekjon, duijon logot parile bi kobole tu time nai to na. Apni khan hole bi, dusra manu khan hole bi, hoise Christian hoise, hole bi poila Isor tu Naga manu dia khan tu manile kiman bi bhal pabo, etu he kobole mon ase. For generations, Naga indigenous faith shaped everyday life. The people believed nature gives life, but only when treated with care. Before entering forests, before harvesting crops, before beginning important work, prayers were offered. Nature was never taken for granted. Every season reminded people of their connection with the Creator. Religion was never a private practice. It united families, it united villages. Community rituals marked planting seasons, harvest celebrations, and moments of thanksgiving. These ceremonies strengthened relationships not only with the Creator but also with one another. The rituals preserved traditions, songs, and stories that were passed from one generation to the next. Every culture carries stories worth preserving. Naga indigenous faith is more than religion. It reflects an understanding of nature, community, gratitude, and coexistence. Even as traditions evolve, remembering the past helps communities understand who they are and where they come from. Perhaps the greatest lesson left behind is simple: to respect the earth that sustains us. Viswema has embraced change, but the echoes of its ancient faith still remain. Through the memories of its elders, this belief has reminded us of the time when humanity lived in close harmony with nature. Whether practiced today or remembered historically, this tradition remains an important part of the Angami identity. I am Yomi, and thank you for joining us on this journey into one of Nagaland's oldest living traditions.